Hoy 15 de abril acabo de reparar esta lavadora Electrolux. Tenía un año esta arrumada, varios técnicos habían llegado de la señora y le habían dicho que no tenía arreglo. Mírenla cómo está lavando, ¿verdad? Reanudar. Mírenla cómo está lavando. Quedó en perfecto estado la lavadora, se la salvé a la señora que la tenía perdida por los famosos técnicos. Ahí le doy el testimonio de la propietaria, a ver qué dice. Quiero expresar y darles el testimonio a todos ustedes que de verdad he quedado sorprendida porque mi lavadora dijeron que no tenía arreglo, que ya su ciclo vital ya había fenecido y estoy muy contenta, de verdad que estoy viendo funcionar esta lavadora en solo 1 hora de servicio. Muchas gracias. Bueno, se las dejo ahí.